Wait, can you say these words in 3 languages? Eat, kumain, kaon? In today's video, you'll learn 90 everyday words in English, Tagalog, and Bisaya. Ready to speak 3 languages? Let's begin. Everyday words, part 1. Hello. Hello. Kamusta? Kumusta? Thank you. Salamat. Salamat. Please pakiusap palihog. Please pakiusap palihog. Sorry, paumanhin, pasaylo. Yes, oo, oo. Yes, oo, oo. No, hindi, dili. No, hindi, dili. Maybe, siguro, tingali. Maybe, siguro, tingali. Now, ngayon, karon. Now, ngayon, today, ngayong araw, karong adlaw. Tomorrow, bukas, ugma. Tomorrow, bukas, ugma. Morning, umaga, buntag. Morning, umaga, buntag. Afternoon, hapon, hapon. Evening, gabi, gabii. Evening, gabi, gabii. Friend, kaibigan, higala. Friend, kaibigan, higala. Family, pamilya, pamilya. Family, pamilya, pamilya. Child, bata, bata. Child, bata, bata. Teacher, guro, magtutudlo. Student, estudyante, estudyante. Student, estudyante, estudyante. Next is feelings and emotions. Happy, masaya, malipayon. Happy, masaya, malipayon. Sad, malungkot, masubo. Sad, malungkot, masubo. Angry, galit, nasuko. Angry, galit, nasuko. Tired, pagod, kapoy. Tired, pagod, kapoy. Hungry, gutom, gutom. Hungry, gutom, gutom. Thirsty, uhaw, uhaw. Thirsty, uhaw, uhaw. Excited, sabik, nalipay. Excited, sabik, nalipay. Afraid, natatakot, nahadlok. Afraid, natatakot, nahadlok. Nervous, kinakabahan, hulbaan. Proud, ipinagmamalaki, garbo. At home, at home. House, bahay, balay. House, bahay, balay. Door, pinto, pultahan. Door, pinto, pultahan. Window, bintana, bintana. Window, bintana, bintana. Kitchen, kusina, kusina. Kitchen, kusina, kusina. Bedroom, silid, kwarto. Bedroom, silid, kwarto. Bathroom, banyo,
banyo. Bathroom, banyo, banyo. Bed, kama, higdaan. Bed, kama, higdaan. Table, mesa, lamesa. Table, mesa, lamesa. Chair, upuan, lingkuranan. Chair, upuan, lingkuranan. Light, ilaw, suga. Light, ilaw, suga. Food and daily needs. Rice, bigas, bugas. Rice, bigas, bugas. Water, tubig, tubig. Water, tubig, tubig. Bread, tinapay, pan. Bread, tinapay, pan. Milk, gatas, gatas. Milk, gatas, gatas. Coffee, kape, kape. Coffee, kape, kape. Sugar, asukal, asukal. Sugar, asukal, asukal. Salt, asin, asin. Salt, asin, asin. Fish, isda, isda. Fish, isda, isda. Chicken, manok, manok. Chicken, manok, manok. Vegetables, gulay, utan. Vegetables, gulay, utan. Travel and places. School, paaralan, eskwelahan. School, paaralan, eskwelahan. Hospital, ospital, ospital. Hospital, ospital, ospital. Market, palengke, merkado. Market, palengke, merkado. Church, simbahan, simbahan. Airport, paliparan, tugpahanan. Airport, paliparan, tugpahanan. Beach, dalampasigan, baybayon. Beach, dalampasigan, baybayon. Mountain, bundok, bukid. City, lungsod, syudad. City, lungsod, syudad. Province, probinsya, probinsya. Province, probinsya, probinsya. Street, kalye, dalangpan. Street, kalye, dalangpan. Work and online. Job, trabaho, trabaho. Job, trabaho, trabaho. Office, opisina, opisina. Office, opisina, opisina. Salary, sahod, sweldo. Salary, sahod. Interview, panayam, interview. Interview, panayam, interview. Passport, pasaporte, pasaporte. Passport, pasaporte, pasaporte. Document, dokumento, dokumento. Document, dokumento, dokumento. Application, aplikasyon, aplikasyon. Task, gawain, buluhaton. Task, gawain, buluhaton. Common verb. Eat, kumain, kaon. Eat,
kumain, kaon. Drink, uminom, inom. Drink, uminom, inom. Drink, go, pumunta, adto. Go, pumunta, adto. Come, halika, ari. Come, halika, ari. Run, tumakbo, dagan. Run, tumakbo, dagan. Sleep, matulog, katulog. Wake up, gumising, mata. Work, trabaho, trabaho. Work, trabaho, trabaho. Study, mag-aral, tuon. Study, mag-aral, tuon. Study. Random words. Beautiful, maganda, guwapa. Beautiful, maganda, guwapa. Handsome, guwapo, guwapo. Handsome, guwapo, guwapo. Strong, malakas, husgan. Strong, malakas, husgan. Weak, mahina, huyang. Weak, mahina, huyang. Fast, mabilis, paspas. Fast, mabilis, paspas. Slow, mabagal, hinay. Slow, mabagal, hinay. Big, malaki, dako. Big, malaki, dako. Small, maliit, gamay. Small, maliit, gamay. Clean, malinis, limpyo. Clean, malinis, limpyo. Dirty, marumi, hugaw. Dirty, marumi, hugaw. Great job, everyone! You just learned 90 words in English, Tagalog, and Bisaya. That's amazing! Now, tell me in the comments which word was your favorite today. If this lesson helped you, please like this video and subscribe to Learn with May for more language lessons every week. Keep practicing, keep learning, and keep believing in yourself. See you in the next lesson!